বাইক প্রেমিক বন্ধুদের জন্য সুখবর, এখন বাজাজের নিত্য নতুন সব মডেলের বাইক পেয়ে যাচ্ছেন চম্পকনগর দাস মোটরসে। তাছাড়াও একই ছাদের নিচে আপনারা পেয়ে যাচ্ছেন আধুনিক সার্ভিস সেন্টার এবং স্পেয়ার পার্টস। থাকছে স্পট ফাইন্যান্সের ব্যবস্থা। তাই আপনার পছন্দের বাইকটি নিতে আজই আসুন আমাদের নতুন শোরুমে। দাস মোটরস, চম্পকনগর বাজার, হাসপাতালের বিপরীতে। আপনাদের সকলকে সাদর আমন্ত্রণ রইল। Tiles thepamani jorao pherang kusubjagwi thwikha 29 umorni khoroksa tiles mistri, mung Prosenjit Biswas, tongthai Charipara amchaio. Patimungni yagulo IGM sakham nogo twlangwi thangkha, bono bo bai baksa samung khlainai labours rok, phiyaba thwikha hwnwi sakha bono IGM sakham nokni sak nainai rok. Patimung cha sal diporo Borduwalini Taltola Kalibari amchaio. Cha salo Borduwalini Taltola Kalibari amchaio samung khlaimani jorao cutter machine ni plug thepanani thangwi pherang kusubjagwi thwikha 29 umorni khoroksa tiles mistri, mung Prosenjit Biswas, tongthai Charipara amchaio. Patimungni yagulo IGM sakham nogo twlangwi thangkha bono bo bai baksa samung khlainai labours rok. Phiyaba thwikha hwnwi sakha bono IGM sakham nokni sak nainai rok. Koktwmao saimanjakha Agartala Borduwalini Taltola Kalibari amchaio khoroksa contractor ni under o tiles thepanani samung khlaio kisachwk tiles mistri rok. Cha sal phungo salbrumni hai khe tiles thepanani swkang tiles cutter machine ni plug thepanani thangmani Prosenjit Biswas mungwi khoroksa sikla. Phiyaba cutter machine ni plug thepanani thangwi pherang kusubjakha o sikla. Patimungni yagulo IGM sakham nogo twlangwi thangkha bono bo bai baksa samung khlainai labours rok. Phiyaba thwikha hwnwi sakha bono IGM sakham nokni sak nainai rok. Pherang kusubjagwi thwinai siklani mung Prosenjit Biswas, tongthai Charipara amchaio. আমরা ওই আপনার লগে স্টাফ কাজ করে তালতলা। তো এই শুনছি মানে কারেন্টের ব্যাপারে গেছে। আমরা লগে লগে ঘুরে গেছি। কিসের কাজ করে উনি? রাজমিস্ত্রি কাজ করে। রাজমিস্ত্রি। বাড়ি কোন জায়গায় ওনার? বাড়ি বাজারঘাট। নাম কি? না, প্রসেনজিৎ বিশ্বাস। কিভাবে মানে কারেন্টের শর্ট খাইছে জানা গেছে? এই কাজ করতে গিয়ে এটা গেছে। আমরা দেখলাম কিন্তু পেশেন্টটা মৃত, মানে এখানে আসার আগেই পেশেন্ট মারা গেছে আর কি। তো আমরা পার্টিরে জিজ্ঞেস করলাম, যারা নিয়ে আইছে তারা কইতেছে যে ইলেকট্রিক শকের কোনো ব্যাপার ট্যাপার আছে। তো আমরা এখন body, police information দেওয়া হইব, পুলিশ জিবিতে নিয়ে যাবো বডি পোস্টমর্টমে। আমরা এখানে কিছু পাইছি না। স্যার, আপনার নামটা যদি? আমার নাম doctor Sumit Debnath. Thank you, sir. Sir, বর্তমানে একটা আরেকজন পেশেন্ট নিয়ে এসে হ্যাঁ, আরেকজন। Patimungno twiwi koktwma thumnai rok bai swngjak khe mungsa kok sana nailiya contractor ni site manager. কাজ করতে আসলে তাই না? আমিও ঠিক বুঝি, আমি গিয়ে দেখছি মন পড়ে রয়েছে। হ্যাঁ। তারপরে নিয়ে এলাম। কোন জায়গা? এটা বটতলি কালী মন্দির। কি কাজ করতে আসলে তাই না? ও টাইলসের। আপনি কি কাজ করাইতেছিলেন? আমি ম্যানেজার। হ্যাঁ? ম্যানেজার। কিসের ম্যানেজার? মানে সাইট দেখাশোনা করে দিচ্ছি। কোন কন্ট্রাক্টর আন্ডারে কাজ করতেছেন? আমি ঠিক বুঝতে পারছি না। তা আপনি ম্যানেজার, কন্ট্রাক্টর না? আমি নতুন আইছি, ঢুকছি। কি নাম আপনার? রজত। রজত কি? দে। তা আপনি কন্ট্রাক্টর নাম জানেন না? Postmortem paimani yagulo nukhungni borokni yago yapharwi rwjakha Prosenjit Biswasni mang kwthwi. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.